Ndị be anyị, ndewonu o, how una dey? Una welcome to another special episode of una favorite program, Eziokwu. True talk na we dey talk for here. If e no be true, I no go put my mouth inside. But as na true, I go dey talk am. Yes, I go dey talk am until one person go hear am say, "Ai, Mama Kube, this thing wey you dey talk na true." Na that one person, that one person, na I dey wait for. Today we go talk about bae's DP. You dey ask me which one be bae? Bae na the one wey you young people now dey call your boyfriend, your girlfriend, your husband, your wife, your fiancé, your finance, and your fiance, your spouse. In fact, na all those people dem, the love name dem una dey call am bae. Ehen. Na the DP matter na we go deal with it today. Many many people wey dey in love dey always feel say if my partner love me, e suppose to show the whole world say na me be the special one, na me be the person wey dey your heart, na me be the person wey you love, na me be the person wey you wan spend the rest of your life with, na me be your wife. In fact, na me be the man, na me be the cockroach in your cupboard. Dem want make the whole world know am, and na im make dem say every time, one point or the other, make you put me for your DP. Say how me and you go be lover, I no dey dey your DP. Say every day you go put your work, you put your business, you put you and your friends, you put yourself. Why you no wan put me for your DP? Because there is somebody else in your life. You go see some men go talk say, "Ngwa, nne, no vex, I no want any problem." They go carry the woman put for DP, or carry their girlfriend put for DP to save any kind of wahala wey dey come their way. Sometimes you go see some girls sef, dem go call their boyfriend say, "Honey, what's going on? Is everything fine?" The boy go dey ask dem say, "Nne, wetin be the problem? I no tell you say anything happen." Go say, "Ah, ah, I've not been in your DP lately. Are we having issues? Are we having problems? Is there somebody else?" The guy go say, "Nne, lekwenu m nsogbu. See me see wahala. I no tell this girl say we get any problem. Ngwa, no problem. Make I go put it for my DP sharp sharp." Until you appear for DP before your mind go tell you say everything dey okay. My brothers and my sisters, that one no dey work again o. If you like, put to Queen of the Coast for your DP. Any man wey wan cheat, e go cheat. Any woman wey wan cheat, e go cheat. Plenty plenty people don talk say if you like, put anybody for your DP. If I wan pursue that man, I go pursue am. If I wan pursue the woman, I go still pursue am. I no send if you put that thing for your DP. You go come dey ask yourself question say, all these young girls dem wey dey follow married man, shey dem go talk say dem no see the ring wey that married man dey wear, but dem no send you at all. Dem go still follow the man go anywhere wey dem wan go. You go talk say me na to take care of the man, dey give am anything wey he want, but you na housewife na you be. But for this matter wey we dey talk about, no be only women dem dey guilty, even men dem. This time around, men dem, their jealousy e don take over the women dem own. Women dem now these days dey learn work for where men dem dey. Their own jealousy e don top well well. When man sef stay now, e dey look say, "This my girlfriend no put me for DP. I dey see she and her girlfriends dem, dem dey do everything wey dem dey do. Why you no wan showcase this man?" Girls dem talk say dem dey fear well well because all their girlfriend dem, dem no trust dem. If dem put man for DP, before you know, person don collect am for im hand. And the worst part na this ones wey girls dem go put in a relationship with so so person. When you put im name there, immediately your friends dem see am, dem don send am friend request for Facebook, dem don dey follow am for Instagram, start to dey send am different different things dem wey you sef, when you see am, you go surprise say na your friend dem na im do this kind thing. So many many people sef no even believe for the DP thing again. Dem say, "Leave me, I no want my babe for my DP. I wan make him stay for only me. I go show una the picture wey I wan show una. The one wey I no wan show una, una no go see am." But babe dem these days no dey understand say the men dem or the women dem no wan showcase dem, make dem go put dem for trouble. But you go still hear people dey tell you say, "I want my relationship private." So if you be bae and you no dey appear for bae DP, my brother, my sister, make you no vex. It is for the best to avoid the trouble, to avoid person come collect your own property, to avoid say you dey for water, soap enter your eyes, to avoid make person come dey send pictures wey you sef no fit send to bae, go give am. That kind thing e fit spoil person property, e fit spoil person runs. So you know say women dem dey dey moved with the kind of things wey dey enter their ear, and men dem dey dey moved with the kind of things wey their eye dey see. So to avoid the trouble, if bae no put you for DP, make you no create case inside am. Ndị be anyị, ndewonu. I greet una.